मुझे तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, मेरी किश्ती थी डूबी वहाँ, जहाँ पानी कम था। वाह वाह, क्या कॉपी मारा है। Nwng abono copy hinkha hwnkhe original khna di tak ang sawano. Hamjak khe hamjak di, kubui khe hamjak di. Kebono kebo duka ta rilai di. Duka rijak hwnkhe borok onek kisu wng thango. Hamya wng thango onek. हाँ, हमको सिखा रिया है। Acha, nono ang amtwi khe mang nugo. Tangwi waisa phano kaham khe nukliya. Nwng sai mano, ang kebo bai cake raya kho. Ang kebo bai lipstick pai riya kho. Ang kebono asa care khaya kho. Kebono ang asa ador khaya kho. Ang khaikha. Out of love. Haiko, haiko, sir, aste, aste, obo saka simi se kat, tola hinkhe plastic se, ulo khe kwplang thangano. Sorry, sorry, bro. Look at mistake. Understand? It's okay, sir. Tabuk jodi no ang thokijak hwnkhe, ang tei soi manglak. Nuk khna le, hamsi nuk khna le. Bang. Sorry do, ang kisa character hamsa ting thanga. Acha, mardi. Wngko khna nwng tea garden phai di do, nini bai kaisa surprise tongo. Tam surprise, tabuk sana ba? Tabuk sai tong hakai khna tei tam tok surprise tongnai ba. Uff, mo bwrwi no ba aswk surprise nai hin tongmani. Tam tak phone phai ko se. Sorry do, kisa tei late wngkha. Akon, tam surprise tong sadi, abo se khna na muchung suka. Acha, khna di. Nwng to. लेकिन एक second. Bwsai gwnang. Bwsa bo gwnang. Hai phano. Ani bwkha le nono tamo chajak kha sido. Sai si maliya. Ang wngkha. Ang nono ani bihik khaina muchungo. Tam he. Okay. Nono porota out langnai, berai rinai, reels khainai, video khainai. Phekri to tongnai no logi. Hi simi hindi nwng. Are, tar mane, kosi kahai le. Nwng hai bwrwi ang nango, nwng hai bwrwi ang sano. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? Oh, borsa, nini bai kaisa khus khobor tongo, tang malai di. Miya hopung chuwak nungmani mas ma thuya ko, tamsa ringkha ba? Tini bwsa tong thong di nwng saja man. Tamni birthday tam tini? Ani bwsa bwsa jotono yakarwi phaikhe nwng bai tongsinai hinwi. Eh? Tamo sapri sapri kok sai tong? Nwng bai salni satam berai sengla de nwng nono nana hin nwng wansuk tong. Ang ba kwbang bwrwino sai tong hai rok. Ani ex no pok maya kho. कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।